Pamiarsa, dasan baya taru runtuh kapanggih ring Kabupaten Badung daweg panguntat warsa 2022. Katarkayang baya inucap ngawinang mamocol kantos langkungan 11 yuta rupiah. Kabid Kedaruratan dan Logistik Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Badung Ketut Murdika matutang, wenten 44 taru runtuh. Saking baya inucap, taru runtuh akeh kapanggih ring tanggal 2 Januari warsa 2023. Manut dane, wenten 31 taru runtuh sane akehan sangkaning pangrauh sasih kaon. Saking nem kecamatan, Abiansemal kauningin pinih akeh sane ngarepin taru runtuh. Selanturnyane ring Kecamatan Petang wenten pitu taru runtuh, 20 taru runtuh ring Abiansemal, Mengwi wenten pitu taru runtuh, Kuta Utara wenten tiga taru runtuh, Kuta pat taru runtuh, miwah Kuta Selatan wenten tiga taru runtuh. Sangkaning pangrauh sasih kaon inucap, naenin wenten taru runtuh ring wewidangan Rumah Jabatan Bupati Badung saha Sekretaris Daerah Sekda Badung, nanging nenten dahat ngusakang wangunan. Parwata Bali Post nguningayang.